Îsal xema va ket me rê da. Ez hatime warê kal bava. Burcê pîroz li ser va mila. Her tim çêkim li van bernama. Daxwaziya milet ji min her gava. Ew e temaşeke warê kal bava. Ax warê me çawarê me, warê kal û bavê me, tu şîrînî tim ber dilê me, warê kal û bavê me, tu şîrînî tim ber dilê me, warê kal û bavê me. Ez hatime vî welatî, lê kolîkim ji vî miletî. Bidim ber xaça û banî, lê ta dilê xwe bîn me sêrî. Cî û warê me ziyaretî, eya kim ser Laliş TV. Belê temaşevanê hêja û delal, êvara we xêr, em dîsa xêrhatina we dikin bernama Warê Kal û Bava. Em dîsa vê gavê li herêma Kermeşayê gundê Tûşamiyê ne û kêleka min dîsa mêvanê me xaxa ji miletê Yarisana û em me bernamek jî çêkir û ev bernama da jî em dixwazin dîsa taybet pêşkêşî wekin hevekî ji folklorê duayê vî miletî, kulamê vî miletî, çand û hunerana hevekî behsa dîrokê bikin û em dixwazin hêvî apê Têmûrê Mîrabî kin kulameke xweş yan duakî we pê saz, duayê we min bihîst pê saz tê gotinê. Kerem kin. Ez ji we re bêjim ku kilam çend beş in, yek ji wana ew e ku em bi hev re bi giştî kilaman bêjin û yek jî heye tekxanî ango tekbêjî. Eger em bi şêwekî kamil û tam di zemanê wê de em bêjin ew e ku Kesek xêrekî dide û em cil û bergên wê taybet li xwe dikin û pê re dibêjin. Lê ew ê ku ez niha dibêjim tenê kilam e, wekî nimadek e, wekî tiştekî mînakek e weke wê merasimê. Êdî şurû kilam. چەوگان بوو هەیمان بنیامینەوە پولی هم درد بیان بنشان پولی هم درد پولی هم دل بیان بنشان پولی هم دل نەسمان بێرانچڵی نەجەم هاوسڵمە و گردی مشکڵی هەیمانم گردی مشکڵی نیاز باوەران هەمەت بکەران بیشک بتەی بەی چە هەمێران. ایمانم یار گیان رنگینم یار ایمانم یار گیان رنگینم یار ایمانم. Musî beyan ke saza. İmanım yar, yar rahinem yar. Yarimaneneyen yar içine vaşa. İmanım yar, yar rahinem yar. Yari beşivan gavrav girde beşa. İmanım yar, yar rahinem yar. Beşa beşim keşeşa. İmanım yar, yar rahinem yar. De yar de yar ha de yar hakan havan kar. Yar, hayde yar, yar, hayde yar, hakan khavın kar, hayde yar. Ben Heyder sevar ha de yar kaladim nesepta Hayde yar, hayde yar, yar, hayde yar, hakan khavın kar, hayde yar. Kaladim nesepta de yar cemesi sevar ha. Hayde yar, hayde yar, yar, hayde yar, hakan khavın kar, hayde yar. Yan remzu pirmisi ha de yar ya de yar ha de yar. Hayde yar, yar, hayde yar, hakan khavın kar, hayde yar. Kan me o beyaran ha de yar galvan şar ha de yar. Hayde yar, yar, hayde yar, hakan khavın kar, hayde yar. Ana feryar razda o feyzi kasa kazda o. Davu zeylilem davu hana kavsu var davu. Hanay feryar razdao, ey bi kasan kazdao. Hana kavsu var davu her kazinem davu. Hanay feryar razdao, ey bi kasan kazdao. Hana kavsu var davu. Ferezelilem davu. تبخيلم داوا Anay feryara dao, hey mi kansan kadao. تاكي داوا ما كيسجي لم داوا Anay feryara dao, hey mi kansan kadao. ودشش وداو هاني فريار داو هي بيك سرقداو أخزر في سوسو داوا واتش وداوا هاني فريار داو هي بيك سرقداو سلطان دينا يا إلي يا إلي بيرفن يا مين شاهدي شاهدي سلطان دينا يا علي يا علي پیر بنیامین شاعلی شاعلی شمر يا إلي يا إلي دين سرورن شاهدي شاهدي سلطان دينا يا علي يا علي پیر بنیامین شاعلی شاعلی مدينة ويا إلي يا إلي خوار خوارن شاعلی شاعلی سلطان دينا يا علي يا علي پیر بنیامین شاعلی شاعلی چمم چمر يا إلي يا إلي دين سرورن شاعلی شاعلی سلطان دينا يا علي يا علي پیر بنیامین شاعلی شاعلی مدينة ويا إلي يا إلي خوار خوارن شاهدي شاهدي سلطان دينا يا علي يا علي پیر بنیامین شاعلی شاعلی حقا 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 مولام حقا شام حقا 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 مولام حقا شام حقا ياران فهشتن حقا خواز وكاسا حقا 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 مولام حقا شام حقا وكاسا حقا مواش فهشتن حقا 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 مولام حقا شام حقا چنور قدرت حقا خویا وان رشتن حقا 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 مولام حقا شام حقا میوه باخش حقا ناکس نچشتن حقا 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 مولام حقا شام حقا انار شیرین حقا مزه صاحب کار حقا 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 مولام حقا شام حقا من فیضم حقا شفای بیمار حقا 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 مولام حقا شام حقا دار جو سر قطر پیرمرد. شکافتن یا سیمانم یاران کردن شرط غلامان بستن بیایی و جوز جفت حقیقت نیاز کردن سوز. اول یارن آخر من یارن اول آخر من هیمانم شای خاون کارن حق اول آخر یارن. وای خودی ساعت ورا به آب جانگیر اف کلاما کو گاوا دنی آب تیمور گو ساعت های خوش ساعت ساعت خوش gelekî balkêş bû. Me dixwast pirs kira eva dua bû yan kulam bû we got heve gerand. Alê em klameke êsta Mam Têmûr xwendiyetî Belê. Dua bû yan çi cor tiştek bû? Evê ku ana hate gotinê kilam e. Di ayîna Yarsan de 72 meqam kilamên me hene. Ev meqamê ku anha gotê meqamekî olî ye û dînî ye û tu girêdana wî jî bi tiştên ku sosyal medya te cana tê behs kirin û weke muzîk, vîdeo tiştê wisa nîne. Em vê re dibêjin meqama heqanî. Eva tembûra ku niha di destê min de ye taybet ji bo meqama olî ye. Yanî em bêjin musîqiyên dinê yan wekû enstrümanê dinên musîqiyê em di ola xwe de em tu merasimî pêk naynin. Yani dawetê we de jî pêvan saza û lê dixin govenda we digere û dawetê we de mesele heye dara miraza. Dawetê me êzdiya de heye dara miraza. Em mesele zeva sê sêv serê bûkê dixe. He bal we. Wekî ku berî niha ji min gotê ev tembûr taybet bi ayînên olî ye, yanî merasimên olî de em vê tembûrê bikar tînin. Wekî din di şahiya de, di daweta de ev saz nayê bikaranîn. Di daweta de zêde def û zirne ye. Lê li ba me dibêjin dahor, nabêjin def. Def li ba me tiştekî din ye ku li hin ayînên oliyên din de ê dînên din de tê bikaranîn. Lê li nav me de ew tune. Di demê zemawenda de tenê em bêjin daweta de, şahiya de tenê def û zirne û tiştê di hene. Lê ev tembûr taybet bo em bêjin ji bo merasimên olî ye. Gavat nêjin me pirskin em disa pirskin heye dara miraza dawetê de dara miraza dixemlînin pê şokolata pê rez yan zeva sêv serê bûkê dixe. Belê berê tiştên wisa hebûn lê sêv nebûn. Mesela li ba me şekir dibirine ser xwaniya awa davîtin serê bûkê lê her kesî nikarû bigirta eger em bêjin genc ya cahilek ya dikarû bistanda. Baxdarên dara bext û miraza bext her bext miraz yanî murad. Murad belê. دەڵێ لە لای ئێمە لە زەماوەندەوە داری بەخت و مرازمان هەیە لە زەماوەندی ئێوە شتێکی وە هەیە؟ نەخێر هیچ شتە نییە. Bûk zava dibine ber ocaxa pîr. Bûk zava dibine ber ocaxa pîr. بووک و زاوا دەچێتە گەڵ پیر؟ ئارێ. Belê li ba me jî heye diçin ba pîr û destê wî radimûsin û pîr jî ji bo wana dua dike. We mar heye bal we mar. Mar marbirin yanî Belê li ba me jî marbirin heye û qelind jî heye. Belê qelind heye lê em tiştekî piçûk distînin weke gustîlekî an desta kinc. Lê pere em nastînin. Pere tiştekî bi navê pere em nastînin. Navê lîstika reqasê dawetê we de navê wan lîstika. Alê reqs û helperkê êre nawiyan dezanî çin li qedîm kemaun. Belê li ba me ji hene wekû fetahî dibêjin gerdiyan, çepî çepî, sîcar û qaî. Û pênc cureyên reqsê me hene ku jin û mêr di şahiya de û em bêjin daweta de destê hev digirin û dileyzin. Kulamê êzdiya dibîn yan na înternete he Laliş TV yanê rê û rizmê êzdiya were qe balkêş nîne û temaşe kin qirarê wana kulamê wana. Alê rê û resmî êzdiyekan pêtan çone bîsiyûtan. ئێوە مەسەن لەسەر ئینتەرنێت و سۆشیال میدیا فەزای مەجازی وەتە بینیوتان ئەگەر بینیوتان ڕایتان چییە لەسەر؟ حورمەتا me hemî dînara heye û giştî ji bo me ezîz in û em gişta jî hez dikin. Lê zanyariyên me em bêjin derbara Êzdiya wisa zêde nîne. Me em nizanin jî ku ka em bêjin rêûresmê wan çawa ye. Gelekî kêm bi van dawiyana ku em bêjin dema ku ji televîzyonê ew bûyerên ku Şengalê di Iraqê de diqewimîn em pê hesiyan ku Êzidî kê ne. Lê ew jî gelekî kêm. Hal zewaca we tev miletê başqe heye? Heta ku em dikarin ji destê me tê em nav hev de dizewicin. Lê em vê yekê jî nabin rêgir ku wekî kesek ji me here yanî kesekî din ê ji miletekî di bizewce û bixwaze. Em zêde ser wê mijarê em nasekinin û ji bo me girîng nîne. Navê ziyareta we ku vê gavê em vira hazir in, em mêvanê we ne û me got gava dinê li herêma Kermeşayê gundê Tûşamî vir cî heca miletê Yarisan e. Çawa tê naskirinê ev der dîsa kerema xwe ve bigota? Her weke ku min ji we re gotê şexsek di vê derê hebûye ku kesekî ruhpak bûye, însanekî dilpak û baş bûye ku wekû di farsî de dibêjin tecelliyê zatî ya wî hebûye. Navê wî jî Seyîd Heyder, Heyderî û weke bi vê navekî din jî tê naskirin Seyîd Birage ku li vê derê ango navenda Tûşamiyê 36 kes ji 36 navçeyan ku em bêjin misilman bûne hem sunnî bûne û hem jî şîe bûne lê berê em bêjin pêşiyê wan elheq jî bûne hatine vê derê û vê derê meqamek bi navê Qeza Surayî yanî meqama qeza gotinê li vir pêk anîne û ji bona wê ev der ji bo miletê Yarsan gelekî cihekî pîroz e. Qewl û beyt nav we de hene qewl û beyt? Tiştekî bi navê qewl û beyt hene hest? Qewl û beyt yanî çi nazanim çi est. Mesela pîrê we qewla dibêjin beyta dibêjin. Dua, dua be sûretî be sûretî şi'r be yanî wate be sûret. Bi giştî gotinên me û deftera me û ola me em bêjin bi şêweyê şi'r e yan jî kilam e. Kilam jî her wek me gotê gotinên pirtûka me ango deftera me ye. Ev meqama ku ez niha we re dijenim yan ku lê dixim em jê re dibêjin tekxanî yan tekbêjî û meşhûr e bi sertirs. Vê meqamê re dibêjin meqama sertirs ku yek ji mezinên Yarsana ev meqama xwendiye. Yaran bî saman yeşew ne huzur ya Mewlam zat bî saman. Serdam ne sicûd destgirtin daman Lala ne dergaş ya Elî ya şaw sedaman Hey Mewlam Elî. واتم ای سرور عزیز گیانان کردم عرض حال یا مولام چی دفتر وانان. میلان کرم نامت نکارن شرط دوی اردن یا مولام وقت اقرارن ای مولام یلی. یه مقام سرترز بی این مقام ایسه جنمه مقام دوالست. زابلی من بیم ذات زبردست آغام زابلی من بیم او کشمیر کرمان کابلی من بیم عدل عدالت آغام عدلی من بیم. او فر فریدون ذات پاک من بیم زنجیر زنهار آغام شازهاک من بیم. او کاوی آهنگر گاو سیر من بیم تیخ بی چاکش آغام روی محشر من بیم. دون کی خسرو کیانی من بیم بوربان شیر لیلی لیلی یا لیلی او بیانی من بیم او کی عمر کی کی قبات من بیم پیر برما پیش آغام باش استاد من بیم. Ev مقامه jî dua bû. Saeta xweş gelekî balkêş bû bi rastî. Dîsa pirsene ku nava bernameyê de em dixwazin ev pirsana bidine wek sewa temaşevanan jî gelekî balkêş e. Em cara ewil e têne vî milî, em cara ewil e têne nava miletê we û gelo nava da em bêjin çi heram tê hesabê nava da çi heram e? Xwarin be yan? Belê em jî spasiya we dikin ku hûn hatine vê derê em gelek gelekî ji pê xweşhal bûn em pê keyfxweş bûn. Li bara helal û heramiyê de we sual kir ku di dînê me de çi tişt helal e û çi tişt heram e. Ji bo me jî her wekî miletê Musulman ewna her çirak dên heram e ba me jî ew tişt heram e û her çirak jî dên helal e ba me jî helal e. Her wiha ew tiştên ku em heram yanî civak bi giştî heram dizane em jî heram dizanin. Bi giştî nêçîra heywana jî em tiştekî baş nabînin û li ba me bi giştî tiştekî yanî nekiriye divê nekin û em jî timî em wî îşî em wî karî nakin û îzna me jî tune ku em wî karî bikin. û dîsa jî dibara helal û heramiyê de ez wiha dibêjim ku ew ê ku civat ango civak helal dizanin li ba me jî helal e û ew tiştê ku jî heram dizanin li ba me jî heram e. Di dînê me de tiştek li bareya vê yekê ku çi em çi tiştî bixwin an nexwin amaje pê nehatiye kirin. Em ser esasê deftera xwe hereket dikin ku dibêje tişta ku îro heye dibe ku sibê tune be. Em weke misilmanan bi wê qaydeyî heram û helal em nizanin ji ber ku defter dibêje roj qazî ye, roj hakim e ku çi tişt helal e ango çi tişt heram e. Apê Cangîr, dîsa pirseye dixwazim bidime we gelekî balkêş e. Mesele vira vê herêmê alî Kermeşayê yan herêmên başqe we bihîstiye gundê Êzdiya hene yekî heta niha ser dînê xwe ne, dînê Şerfedîn. Belê Mam Cihangîr, ême hezman lê bizanin lêra we li Kirmaşan cêgayek, şûnwarek bi navî Êzdiya, Êzdiyekan lêra heye ya na? Nexêr. Na, tiştekî wisa li vir tune. Em bêjin di dema ku em hatine vî cihî heta roja îro û her wiha di parêzgeha Kirmaşanê de jî me nebîstiye ku tiştekî wisa heye. Li vir na, tiştekî wisa tune. Li vir hene ziyaret yan nîşange ku dibêjin ewa nîşanga Êzdiye şiklê rojê ser hebe yan şiklê. Menzûrî ziyaretgah ya na? Tay mexsûs ê Êzdiyekan lêre hen tiştekî bene ey şiklê xor. Na, ziyaretên Êzdiya li vir tune lê tav ji bo me hurmeta wê heye. Ser mezelê we şiklê rojî heye. Malê wan de jî hene. Li ser merzelên me jî heye, heta di malê me de jî heye û ji bo me jî gelekî tiştekî pîroz e, em jê re hurmetê dikin û gelek cara jî em ber bi tavê disekinin, duayê xwe dixwînin. Belê pîroz e ji bo me, em dikarin bêjin navenda hêzê ye, navenda edaletê ye, navenda rastiyê ye û ji bo me gelekî pîroz e. Belê temaşevanê hêja ez razîbûna xwe didime hemû mêvana bernama me îro bernama warê kal û bava li herêma Kermeşayê gundê Tûşamiyê ber ziyareta miletê Yarisana îro bernama me ser hev dihat. Ez gumanim ev bernama bi dilê we bû gelekî balkêş bû seva min û ez gumanim isa jî temaşewana re balkêş bû. Hurmeta me her miletî re heye, her olî re heye, her dînî re heye me got em silavek jî bidine vî miletî û kêfhalîyan pirs kin haj rê û rizmiyana bimînin hebandina hana we jî temaşe kir gudar kir bimînin xêr û xweşiyê de gelî temaşevanê hêja dîsa dibare razîbûna xwe dime kamêravanê me Mehmet Efreşte saeta te xweş em gelek gelek razî ne. Bimînin xêr û xweşiyê de gelî temaşevanê hêja û delal heta bernameke dinê. چەوگان بوو هەیمان بنیامینەوە فولهم درد بیان بنشان فولهم درد. پولی هم دل بیان بنشان پولی هم دل آی نسمان بیران چلی نجم حاصل مو گردی مشکلی هیمانم گردی مشکلی نیاز باوران همت بکران بیشک بته بیچه هم میران. ایمانم یار گیان رنگینم یار ایمانم یار گیان رنگینم یار ایمانم یار ایمانم یار یار رنگینم یار ایمانم یار یاری چنه واشا ایمانم یار یار رنگینم یار یاری بشیوان گورو گرد بشا ایمانم یار یار رنگینم یار بشا بشم چششا ایمانم یار یار رنگینم یار دیار دیار ها دیار حقا خون کار دیار ای دیار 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 حقا خون کار دیار حیدر سوار ها دیار کالا دیم نسب تا دیار ای دیار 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 حقا خون کار دیار کالا دیم نسب تا دیار جمع سوار ها دیار ای دیار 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 حقا خون کار دیار رمز و پیرمیسی ها دیار یادگار یار ها دیار ای دیار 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 حقا. Şarha deyar. أنا فريا رزدا و فذي كسا كزدا و داو زليل مداور هانا كوس ورداور. أنا كوس ورداور كسن مداور. أنا كوس ورداور فرز لي المداور. شيرو مخلوق داور ملت بخيل مداور. تاكي داور ما كيسجي يمداور. أخزر بسوس داور وآتش وداور. سلطان دين يا إلي يا إلي بيرفن يا من شاهلي شاهلي. سلطان دين يا علي يا علي پیر بنیامین شاعلی شاعلی. شمر يا إلي يا إلي دين سرورن شاهلي شاهلي. سلطان دین یا علی یا علی پیر بنیامین شاعلی شاعلی. مدينة ويا إلي يا إلي خوار خوارن شاعلی شاعلی. سلطان دین یا علی یا علی پیر بنیامین شاعلی شاعلی. چمم چمر يا إلي يا إلي دين سرورن شاعلی شاعلی. سلطان دین یا علی یا علی پیر بنیامین شاعلی شاعلی. مدينة ويا إلي يا إلي خوار خوارن شاهلي شاهلي. سلطان دین یا علی یا علی پیر بنیامین شاعلی شاعلی. حقا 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 مولام حقا شام حقا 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 حقا. Mewla Heq Şah Heqen yaren behişten Heqen xwezi wew kesen Heqen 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 ay Heqen Mewlam Heqen Şah Heqen Wew kesen Heqen mawaş behişten Heqen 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 ay Heqen Mewlam Heqen Şah Heqen çenûr kudret Heqen xuyawan reşten Heqen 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 ay Heqen Mewlam Heqen Şah Heqen Miway baxış Heqen nakas neçeşten Heqen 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 ay Heqen Mewlam Heqen Şah Heqen Enar şirin Heqen meze sahib kar Heqen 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 ay Heqen Mewlam Heqen Şah Heqen من feyzam Heqen şifayı bimar Heqen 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 ay Heqen Mewlam Heqen Şah Heqen دار جوزر قطر پیرمرد شکافتن نیاز هیمانم یاران کردن شرط غلامان بستن بیایی و جوز جفت حقیقت نیاز کردن سوز اول یارن آخر من یارن اول آخر من هیمانم شای خاون کارن حق اول آخر یارن. من هر.